Nya kilwongo ni Rooney Valencia. Of course kobedo caro watye i Paca Stadium ka ma inongo ni tuku tye ka timme malyet tutwal. Inongo ni Acholi Select gitye ka tuku ki meno West Nile Select ka ma inongo ni kobedo caro ni second half dong tye ka yabbe ayaba. Waneno team pa Acholi tye ka nongo loco acel meno i kom tong gweno, gol mukato dakika pyerangwen angwen mua ki bot Tito Okello. Pud dong tye kite ni waneno first half cito ci bedo matek tutwal but of course watye ki gen ni tukune at least Okati ki result bene maber i kit ma nongo mitte kwede. Man eni tuko meno ni kitye ka yubone me kubo mere wa tutwalle i kin West Nile kacel ki Acholi. Neno i kit ma jamine tye ka wot kwede. Dong wadok ati i second half wek wamini details o weng kit ma nongo jamine tye ka wot kwede kun nge ni pe mini bene line up. Wan apwoyo. Of course, inongo ni second half tye muyabbe ka ma inongo ni West Nile gitye ki kona kick kakany gitye ki kona kick ento referee wa i substitution mo eni ka timme bot team pa West Nile substitution tye ka timme bot team pa West Nile uh, wanen kong kit ma team tye wot kwede uh, jersey number apar tye ka ki bot West Nile meno Kennedy Atibuni en tye ka kato woko Ka ngat ma tye ka kare jersey number 15 nyinge kilwongo ni meno Fred Watango tye ka donyo ba because second half corner kick tye bot team West Nile waneno ka giromo nongo equalizer kany kel maber ka kenyo tye box ento nga yoko tye ka kare maber ento Watango substitute referee wacce ni push mo nen calo obedo box free kick bot team meno me Acholi province. Ka ineno mot tuko-li eni, bedo calo a build up match. Man tuko ma nongo kiyubo tutwalle me kuro FUFA Drum. Wangeyo ni dul ma kilwongo ni FUFA gutyeko clearing dong ni tuko me FUFA Drum romo dwogo atir. And of course, team pa Acholi wangeyo ni gin tye calo defending champion. So gitye ka yubo man eni bedo calo build up match me neno lutuko ma mege gubedo fit dok bene nongo gitye ready me kuro tuku ma tye ka bino anyim. Namba 14 tye kudilo bot team man me West Nile omiyo bot Watango ento ogweyo woko kenyo throw in throw in bot Acholi Province substitute ma nyinge kilwongo ni Watango aye omiyo blind pass ka odilo tye ma abaya Jemba obolo maber bot Tito Okello 1 2 3 kenyo ento clearance okati maber tutwal Odilo tye mukato woko, tye ma abaya bot tim pa meno Acholi Province. Bayo maber kenyo Jemba tye ka neno namba apar wiye angwen tye ka battling kenyo ento Linesman owaco foul tye kenyo. Free kick. Meno bot uh, West Nile. Kenyo tye ka neno nga tye ka yenyo Shaban ento clearance kat maber tutwal dul dok tye midfield bot team pa Acholi Province kenyo tye bot nga Otito Okello miyo square pass kenyo yes Acholi tye ka dominate odilo maber odilo tye bot Jemba Okot Jemba tye kudilo miyo kenyo dyere pud tye wot maber namba abicel omiyo bot Jemba Acholi tye ka tuko tye very compact Jemba bolo maber kenyo oh, it's a goal ka acel aboro pi one two defender to nok mon tye ka kenyo Tito Okello tye ngom Tito Okello tye ngom but lutuko pa West Nile pe gitye ka ye ni only fall but of course referee wacci ni jal iyoko lawoti only fall ka ineno mot kit ma tuko ni first leg otum kwede i Green Light Stadium meno i Arua i cabit acel mukato angec. West Nile cito nongo loc gol aryo i kom tong gweno. Ento nino matin ni kodi pa lyeci waci ni watye ready me overturning the result. Gitye ki goal acel dong and gitye ki set piece maber kany ma ka gutiyo kwede maber they're most likely to see the second goal for Acholi Province. Waneno ka delivery ne romo kelo goal mo nyo peke. Of course Tito Okello gitye i box. Gitye ka neno kit ma giromo mono kwede gol me namba aryo. Acholi select gol acel West Nile Tongweno. Free kick tye maber. Yo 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 ento pud tye maber. Just namba apar acel. Otemo clip ento ri. Manok gima otime ento West Nile tye ka temo launching attack kenyo. Good defense. Yoko maber kenyo. Onongo namba adek bot team man me Acholi Province. Declaring maber kenyo. Ka moyo defender but of course good defensive duty bot West Nile Select referee waci foul mo tye kenyo. Tito Okello committing foul gucako maber twal. Go anyim keny tye moyo Shaban ento captain ogamo odilo kenyo omiyo maber. Tito Okello ento Acholi losing odilo referee waci ngo free kick. Free kick bot team West Nile. Ka giromo tic kwede maber ci waromo neno equalizer bot the West Nilers. Meno e kit ma jamine tye wot kwede. Man Lakwed TV, of course, watye keli live build up match. West Nile Province gitye ki free kick maber kenyo. Kelo ber twal i box kenyo ngare time goalkeeper punching ento pud tye marac but of course clearance kenyo. Imiyo kenyo 1 2 3 Acholi temo gona attack ento Gin okato woko. Meno eoni ma abaya bot West Nile. Jersey number 19 ma kilwongo ni Alfred Leku aye nono gwe dil eoni ka ki intercepting. Jersey number apar wiye abic omiyo kenyo no Tito Okello 1 2 3 midfield kenyo. Referee wacci foul. Wacci pol tye ka kenyo. Meno e kit ma jamine tye kwede. Of course dano pe tye mapol tutwal i bar pece as we expected. Onongo wageno ni at least wel namba pa dano obedo ma romo o alip acel but kit ma tye nen kwede I think but mistake mo tye kenyo Mohamed Shaban ento referee ngo tye time kenyo wow good defensive duty ki mayo dilo eni woko mistake mukati ki midfield pa Acholi Province manok kano costing goal Kenya ento West Nile they are looking to get equalizer Guilty midfield kenyo bot West Nile just number power bungwen goyo kenyo square pass miyo bot just number 18 tye ka lokke kenyo inen nga but pressure tye kome matek temo mine anyim kenyo ento pe tye lare ki intercepting Liudu kenyo just number power angwen tye ngom referee waco ni amalo foul mo keken pe kenyo odwoko back pass bot goalkeeper ma kilwongo ni Navion Alionze meno captain pa West Nile miyo square pass kenyo bot namba aryo namba apar wiye acel bot West Nile tye gudilo teng bar kenyo ento kar woko me abaya bot uh, the West Nilers. Tukone pe yot wek acel. It's a tough, tough game. Wangeyo pol dano lwongo weng ni derby. Pud tye 1-0. Acholi Province tye ka nongo loc gol acel i kom Tongweno. Gol mukati i first half ki bot Tito Okello. Now West Nile gitye ki set piece maber. Rashid Toha aye tye kelo odilo enoni. Wakuro neno kit ma jamine woto kwede. West Nile tye ki set piece kany free kick maber ki launch i box. Ti no winga ki heading kenyo. Ngo ma tye? It's a oh, wow, what a clearance. Ero pud tye marac kenyo just number power abi tye kudilo. Watango the substitute tye kudilo. Ento Acholi Province gu closing kenyo. Dwoko cen bot just number power angwen. Launching box kenyo tye neno nga ki heading meno captain pa Acholi Province. Miyo kenyo Watango tye kudilo i midfield. Watango neno nga kenyo just number power aryo Rashid Toa. Rashid. Rashid tye kudilo bot West Nile. Omiyo bot nga kenyo just number apar wiye acel. Gitye temo cano 1 2 3 Ezra Bidu. Referee tye ka waco ngo play on. Ezra miyo odilo i box kenyo. Anga yoko ento Jemba. Miyo clearance aye pud tye marac kenyo. Jemba dok aye for the second time. What a clearance. Referee referee owaco ni free kick. Referee owaco ni free kick bot team pa West Nile. Free kick bot team pa West Nile. Jersey number 14 meno pa Acholi Province creating foul ka kenyo. Of course referee tye ka waco ni free kick tye at the middle of the park. Watye ka neno dano mapol tutwal ma gua ki i Arua, mukene oa ki Pakwach. Uh, gitye ka bino kany me neno kit ma tuko ni romo wot kwede. Of course watye bene ki ludito mapol ma a ki Gulu kany. Ma gidoro kit ma me tuko odilo. Watye ki Dennis Jwe, en bene tye i kin dano madongo ma tye ka neno tuko. Watye ki supporters mapol tutwal, watye ki group pa dano, fans mapol kare cheering up meno Acholi province tek inen gitye tuko odilo. Uh, the likes of Chamingi kacel ki crew ne mukene bene gitye baka kaeni me neno ni tuko ne owoto ben maber tutwal bot meno da Acholi province. Bik no tye ni kot tye cito ci cweyo ento ki gum maber gum pa lacwec waneno the weather is very clear kot mo keken peke interruption mo keken peke jamine pud tye ka wot maber. Latuko pa West Nile jersey namba aboro ma kilwongo ni Adehingo Gibson Adehingo Gibson aye kirero en ci referee pud tye ka neno ka romo dugo cen di bar nyo peke. Odilo tye free kick kit ma itye ka nene kwede bot the West Nile Province. Tye neno dano tye ka kati ki mixed reactions ma megi jo okene tye ka waco eno myero obed pe free kick ento referee okworo free kick maber ki bol dilo box kenyo tye very dangerous Mohamed Shaban Shaban oyoko dilo referee waci goal kick he was claiming for a corner ento referee wa apana meno aye kit ma uh, jamine tye wot kwede Odilo cakke maber kenyo. Acholi Province gitye ka temo launch attack me nongo the second goal ka lar ento jersey namba apar wiye aryo bot West Nile Rashid Toha clearing odilo odilo okato woko Odilo ki bolo maber twal bot Tito Okello the goal scorer Tito Okello omiyo pass kenyo i teng bar ento Ogweyo odilo lamal tutwal, ogweyo odilo lamal tutwal okato macalo throw in. Odilo pud tye maber bot West Nilers. 1, 2, 3, just number 14. Temo pako kenyo, what a skill. Ento pe olare, kigamo odilo midfield ka referee waco ni ngo, play on. Miyo bot nga, just number 19. West Nile tye ka launch attack. Miyo kenyo namba abiro. 1, 2, 3 tye temo par kenyo tye marac tutwal. West Nile gitye ka yele omiyo kenyo i dyere Watango Watango referee waco ngo play on Fol Mike and pe Achol ogamo odilo kenyo pud tye malyet omiyo pass maber tutwal kenyo Achol tye ka launch attack ki just namba pyeraryo wa acel ento odilo okato woko tye throw in. Jemba obolo dul maber tutwal kenyo. Onongo nga ki dwoko dok bot Jemba. Jersey namba apar wiye abiro tye ka odilo tye ka temo donyo i box ento good defense a ki bot namba apar wiye aboro pa the West Nilers. Odilo pud tye maber midfield kenyo. Jemba. Jemba tye ka odilo. 1 2 3. Referee wacci free kick. Wai fall tye kenyo free kick. Jamine pe tye ka wot mayot tutwal. Pol tye kany kwica waneno substitution tye ka timme bot team pa Acholi Province. Watye ka neno jersey namba pyeraryo abiro meno eno-ni tye ka kati woko bot team pa Acholi Province jersey namba 27 tye kato woko ka dong namba apar tye ka donyo iye bot team pa Acholi Province. Jersey namba apar tye ka donyo iye ka dong pyeraryo acel okato woko ki Lama Dickens okato woko. Ka dong inongo ni jersey namba 27 tye ka donyo iye bot team pa Acholi Province. Now free kick tye bot team pa Acholi. Ka ma inongo ni captain ma mege ocako dilo maber ento dilo okato woko goal kick. Captain pa Acholi Province number 18 Owiny Ronald. En tye defender acel mabor twal of course height ma mege ni konye matek acel ki intercepting mano bino ki i wi yamo. Odilo pud tye gol acel bot Acholi Province, tong gweno bot West Nile. Man Lakwed TV, commentator ma mege Rooney Valencia of course. Atye me neno amini tuko ni weng kit mano jamine tye ka kati kede kore ki kore. Throw in. Throw in tye kati bot Acholi Province. Ogwe mabor kenyo ento gamo dilu Acholi time dilu. Oh wow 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 what a save. What a save by the goalkeeper from West Nile. Alionze the captain. What a save from West Nile's goalkeeper Alionze who is the captain for the team. Otherwise noko Acholi ki goals aryo kom tong gweno. Gitye temo launch attack kenyo ento Alionze dok aye. What a player he is. Very confident on the ball. The captain Chaka macek kenyo. Chaka macek kenyo tye ka nonga. Dwoko en bot Alionza. Miscontrolling. Tye ka time ni Whoa, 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 whoa. Manok. Manok. Kind of mistake. Mo time mano po ber bedo twal. Bot the West Nilers. Jim ne pud tye ka wot maber twal. Okot Jemba tye ka mito bano dilo bot team pa me oni Acholi Province. En jersey number apar wiye abicel. Otuko dilo ma mege bot team man me Undu Parka. Otuko dilo ma mege bene bot team me KCCA. An tye wod Amor. En tye kudilo kenyo. Jemba. Jersey number 16. Jemba. Omiyo bot 6. Jersey number 6 otemo launching box. Ento dilo ako dugu cen bot Jemba. Ocelo kenyo. Wow, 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 wow. What a shot. What a shot. Mwa ki bot Jemba. Ento odilo okato woko. It's a goal kick. Ma kicako bene maber twal kenyo. West Nilers gitye kudilo. Watango, jersey number 15, mi midfield kenyo. Jersey number boro bot team West Nile. Dwoko cen bot jersey number apar wiye aboro tye ka neno nga myero imi ire. Launching eno long pass. I midfield kenyo tye blank. Mohamed Shaban tye box. Ento referee waco ni foul tye ka kenyo. Wai foul tye ka kenyo Mohamed Shaban. Omito gweno first time ento defender ma bene tye captain meno pa Acholi Province Owiny Ronald cito ki gweyo wi referee wa i free kick meno bot Acholi Province. Watye live i Lakwed TV. Acholi tye ka yele at least gi turning first leg deficit ka ma inongo ni kigoyo ki gol acel i kom tong gweno ma I mean goals aryo i kom tong gweno ki i West Nile meno i Green Light Stadium i Arua ma dok atidi ba nitye midfield kenyo just now pyeraryo bot Acholi omiyo bot anga kenyo launching box temo setting kenyo ento pe olare West Nile gugamo dilo ento kot Jemba senior tye kudilo Jemba miyo 1 2 3 Jemba Tito Okelo jami ne tye malyet just now pyeraryo acel oceo doki ento ogamo dilo ka kenyo Jemba Jemba tye kudilo myero ocwal i box Jemba tye ka yelle kenyo ki co aryo Jemba ento odilo kato goal kick goal kick bot West Nilers by the way kit atuko tye ka nen kwede the game is still very very open West Nile pud romo nongo loc Acholi bene pud giromo nongo loc it is very very open kit ma jamine tye ka nen kwede Watonga tye kudilo i midfield kenyo Watonga omiyo bot jersey number 16 bot West Nile gitye ka temo nongo equalizer kenyo lawinade jimine woro ni kenyo foul mo tye peke wa Japan wow what a clearance Tito Okelo gamo dilo ha ya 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 no dong pe yot wa ki acel West Nilers kano gunongo the second goal ento Defense pa Acholi Province courtesy of Owiny Ronald gukonyo matek otwal ka kenyo ni. Alianza. Launching kenyo tye ka nongo Acholi ogamo dilo i box Jemba ogamo dilo ka kenyo Okot Jemba Jemba ongolo kenyo tye ka nongo just number 21 ento kimayo dilo eno woko pe dong yot Watango tye kudilo miyo kenyo bot nga namba apar wiye acel ento pe olare dilo ni kigamo Acholi province gitye kudilo they are looking to get the second goal Dilo tye midfield just number abicel Acholi province on the attack with Jemba Okot. Acholi province on attack with Jemba Okot. Opano kenyo maber twal. Referee wacho ngo play on. Wow. Wow, what a player he is. That is Okot Jemba. He's looking to launch the ball in the net and to Dilukar corner kick. Referee wacho corner kick koko, wacho goal kick instead. Meno kit ma june tye wot kwede. West Nilers very dangerous on the attack with Mohamed Shaban. 1 2 3 kenyo ento Wayne Ronald is very stable defensively. Baro di dok cen bot West Nilers. Gutemo launching box ke. Timara wow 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 wow. What a chance. What a chance. Bot West Nilers. Just number 19. Ento referee wacho ni foul tye ka kenyo. Wai foul tye ka kenyo latuk ma kilwongo ni Atube Rogers kicoro en ki dinge so referee wacho foul. Well, odilo tye ka cake kenyo. Just number pyeraryo bot Acholi Province meno Ojar Dennis miyo pass kenyo ento pe dong olare. Meno Dennis Ojara is a very good midfielder. Man Lakwet TV of course. Watye live i bar pece. Man tuko ma tye ka timme i kin West Nile Province kacel ki Acholi Province. Man tuko ma tye calo a build up match. A build up match ma tye ka timme. Watye ka neno substitution. Alokaloka tye ka timme kaka eni. Ka ma inongo ni bot team West Nile gitye ka timo double substitution. Gitye ka namo abicel ma nyinge kilwongo ni Gaspar Adrico. Gaspar Adrico jersey number 6 tye ka donyo i bar kacel ki jersey number abiro meno Fred Amaku bene tye ka donyo i bar. Ka dong number 19 bot West Nile nyinge kilwongo ni Alfred Leku tye bene ka kato woko. Meno aye kit ma jamine tye kati kwede. Ka pud ineno ijoini wan kobedo cano watye live man i bar pece ka ma inongo ni watye ka neno build up game i kin West Nile kacel ki Acholi Select. Acholi tye ka nongo loc acel i kom tong gweno. Gol mua ki bot Tito Okello i first half dakika 44. Odilo tye bot Acholi Province kacel ki Okot Jemba miyo bot nga Tito Okello. Oh, temo pane kenyo ento pe dong obedo yot. Interception maber tutwal okati ki bot West Nile. Kenyo i box ento kenyo wa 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 referee waco ni odilo tye offside weno odilo tye offside kimiyo yellow card Yellow card bot Walter Ochora. Referee waco ni why you against my decision? An amini yellow card bot Acholi province latuko ma kilwongo ni Walter Ochora. Meno protesting this decision pa referee. Odilo tye ka cake kenyo i midfield. Odilo Tye pud kit enoni jami pa were bot team West Nile. Odwoko odilo cen bot Alionzi, the captain. Bot the West Nilers. Gwe mabor kenyo. Miscontrolling. Odilo tye marac ki Mohamed Shaban. Ocelo kenyo ento gamo odilo maber tutwal. But timne pud dong pe tye mayot. Just now Piero Abero. He has not made any impact so far. Mohamed Shaban referee owaco ni tye ka creating foul ka kenyo. West Nile Select kacel ki Acholi Select live i bar pece. At Pece Stadium watye ki dignitaries mukene madongo watye ka neno Dennis Ojwe tye en tye i kin dano ma doo loko mutuku maber tutwal watye ka neno coaches mukene ma gikocing odilo lobo Acholi kaka eni gitye calo ladit Akena Godfrey en tye bene odilo tye maber tutwal bot team pa Acholi Province ki jersey namba 21 tye neno nga kenyo dano pe odwoko bot Tito Okello Omiyo squaring box ento pe dong olare. Pe olare wek acel. West Nile gugamo odilo. Jersey number 17. Omiyo square pass maber omiyo bot jersey number 11. 1 2 3 ken jersey number 16. Tye kudilo celo mac. Wa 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 wa. Ocelo mac ento okato woko. It was over the bar. Pe yot. Pe yot. Dak pe yot. Goalkeeper tye mere kudilo mot. Tye mere ki odilo mot. Meno woko rac Jeans Diego. Meno goalkeeper pa Acholi Province. Ocako maber tutwal kenyo tye ka nongo nga. Jersey namba 13 ento pe olare. Ki yoko odilo eno okato woko. Olil tye throw in bot Acholi Province. Obolo maber bot Tito Okello. Controlling maber twal i midfield kenyo. Miyo bot nga Atube Rogers. Rogers Atube tye ka lokke nen nga myero mire ento option peke but of course final ononge. Odwoko cen kenyo bot jersey namba 21 the substitute tye myero ocele okwango 1 2 3 wa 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 good defensive duty a ki bot the West Nile Tito Okello omiyo kenyo bot namba 11 odwoko cen kwica bot namba 13 tye ka temo launching box oneno ka eni romo lar nyo ko Atube Rogers i midfield Rogers omiyo bot jersey namba 10 bot Acholi Province West jersey namba 10 tye kudilo tye temo dribbling ento dano aryo i kome pa lare West Nile omayo di referee waco ngo free kick it's a free kick free kick akenyo watye bene ki MP mi Baldegi Laibi meno eno ni ladit Patrick Lumumba en bene tye i kinwa kany tye i kin dano madongo VIPs ma gitye ka neno odilo. Watye bene ki coach meno eno ni Geoffrey Akena en bene tye i kin dano mukene ma tye neno odilo i kinwa kaka eni i nino ma tyene watye ki dignitaries mukene madongo ma bene gitye ka neno odilo kaka eni ni watye ki woman MP me Gulu Mega Olbert Ochan. En bene tye i kinwa kakany. Naka nen i kare ma Acholi Province tye ka timo training, en oo i dye bar kaka eni ka o pledging alip miya adek wacci bimiyo bot Acholi Province mego mego Aol Beto Chan Honorable meno woman MP eno me Gulu. Of course tye i kin dano bene kaka eni i kin protocol mukene madongo ento omiyo risky pass mo ka kenyo but Atube Rogers referee owaco ngo free kick well kit ma atye ka wacci kwede naka nen honorable mego Albert Ochan pledging alip 300 meno bot bot Acholi province elect i kare ma gitye ka timo training. Acholi tye ka launching attack me nongo the second goal ento it was a poor ball odilo ki defending okato en no goal kick bot the West Nilers. Goal kick bot the West Nilers. Odilo pud pe tye mayot tutwal but Acholi is dominating the game kit ma tye nen kwede ki Tito Okello. Temo miyo square pass kenyo bot jersey number apar good control 1 2 3 mi box kenyo tye yenyo Tito Okello ento pe olare ki intercepting Odilo tye mabaya bedo calo the West Nilers gu losing their rhythm because Odilo gi pe tye ka flowing kit ma naka neno tye ka flowing kwede first half. Odilo pe tye ka flowing kit ma tye ka flowing kwede first half. But of course, gitye ka defending food this one goal. Me the West Nilers, they don't want to concede more. Odilo tye kenyo bot namba aboro bot team West Nile. Omiyo weak clearance ka kenyo ento Atube Rogers te omayo ni bat polare. West Nile futi ko dilo referee wacho free kick. Referee wacho free kick ka kenyo bot team West Nile. Free kick bot team for West Nile. Just at the middle of the park. Kama goalkeeper okelo bene maber twal i box kenyo goalkeeper wa mega ento wa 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 Gariga atendele Gariga atendele Gariga atendele Jersey number 17 bot team West Nile. Gariga atendele okelo maber kenyo clearance okati but it was a weak clearance. There was a weak clearance. It was a weak clearance bot Acholi province mo ki bot Tito Kelo. Kama West Nile gitye ki corner kick. Corner kick bot West Nile. Ma ka utilizing maber. They can get their equalizer. Meno kit ma Germany tye wot kwede. Free kick, I mean corner kick but the West Nilers okelo maber twal box kendo no wianga ki yoko but of course okato woko. It's a goal kick. It's a goal kick but the Acholi province. Meno kit ma jami tye wot kwede. Dakika dong ma pe kato 20 wek tuko o i agikine. Good control bot namba adek pa team me Acholi province just namba apar wiye adek ento interception okato kenyo ki my midfield number 16 bot West Nile. Ti neno nga myero myero miyo square pass kenyo bot jersey number 11 ento Jemba intercepting maber tutwal dok midfield Atube Rogers Puno dok cen bot West Nile. Jersey wiye acel ocelo ka kenya ento dul dok cen bot Tito Okello otemo gurune 1 2 3 kenyo. Wow. Interception kar ki bot West Nile ento dok cen bot Acholi. Jersey namba 13 otemo lonce anyim bat gwe woko. Substitution eno jersey namba 5 nye kilwongo ni Boy Fazil tye donyo ba ka Ismail Sirao bene tye ka donyo ba bot team man. Substitution bot West Nile tye ka donyo ba meno Ismail Siraj ka bic bot nye kilwongo ka jersey namba 10 tye ka nye. Is your mic on? Is your mic on? West Nile supporters are in full voice. They are so happy for their team. At least 1-1 pe rac botgi. West Nile tye ki ataka kenyo ngwati me Mohamed Shaban tye ka lokke 1 2 3 ento Clearance Scotty Tito Okello wow referee waco free kick. Referee waco free kick. Jemba ocako maber tutwal. Aco tye ka lony ataka kenyo ento defense pa West Nile is very compact. Tito Okello miyo ki okot Jemba. Jemba miyo bot Tito Okello. 1 2 3 kenyo. Dwoko midfield bot number 6. En tye kudilo kenyo dwoko bot nga Tito Okello. They are very relaxed ento Acholi Province are looking to score the second goal. Tito Okello tye kudilo. Tito Okello. Opawo ka kenyo Tito Okello. Miyo pass maber ka kenyo. Just now power we abiro. Brother 27. So, so disappointing for Acholi Province. It was a good ball. Ento he wasn't well positioned enough. Odilo tye throw in kicako maber twal bot West Nile ki namba aboro tye kudil ma bot team West Nile. Referee wace ni free kick. Free kick tye kenyo. West Nile gucako maber ento waye rolling ball. Referee wace rolling ball. Dwok cen. Mere kit ma jimine tye ka timme kwede pe tye mayot. Wadong ki dakika manok wek full time o i agikine. Anyira Rooney Valencia commentator ma migi nino matin-ni Lakwed TV watye live i bar pece. Pud mere tye Acholi Province Select acel, West Nile Select golo bene acel. Alionza ma tye captain pa West Nile aye tye ka gweno free kick okelo maber tutwal kenyo ento clearing just now power aryo odwoko cen bot Alionza goalkeeper West Nile ogweyo dong mo anyaka nena style odilo okato woko outside the stadium wow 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 what a game this is what a game this is throw in bot Acholi gucako maber tutwal in midfield Rineno kikelo odilo i box en tye moyo wi Tito Okello but Alliance awa odilo eno ma mega waco odilo eno ma mega obuto mere piny mot Alliance tye ka kuro mere cawa ni otum mere atuma ma en lokke pa Alliance ogwe maber tutwal miti anga Tubi Rogers Mega kany i wing kany bot jersey namba apar bot Acholi Province. Tito Okello 1 2 3. Ah, omego dwoko cen midfield kenyo bot Dube Rogers. Tito Okello. Temo pa ento jimine pe yot ba. Maber twal ento what a blind pass. Uliti bot nga Mohamed Shaban. Shaban tye kudilo bot West Nile. Shaban temo kelo cross ento pud olare. Referee owaco tuko i agikine. Full time. Full time. Acholi Province select goal acel. West Nile select goal acel. Tuko i agikine. Man eni it was a build up game. Tuko me koro FUFA drum. Wan wangeyo ni dul ma dolo kom tuko Uganda ma kilwongo ni FUFA, Federation of Uganda Football Association, gumoko ni tuko FUFA drum odugu cen. And of course Acholi kacel ki West Nile i kin provinces ma dong gitego loyo aloya. And of course gitye ka neno ni giyubo meno build up game. But of course ka ineno tuko tye ka bino nongo gitye very ready me tuko. Otumo kit enoni West Nile select acel Acholi select goal acel. Fans mapol gitye a ki i bar. They look so disappointed. Of course, tutwalle watye ka neno the home fans macalo Acholi province. Nongo gitye ki byek ni giromo loyo tuko matin ento pe dong obedo yot. But it was quite a good good game. It was really a good game. Both both teams, tutwalle West Nile kacel ki Acholi province because en tye ka noto wat, tye ka ripo wat i kin the West Nilers kacel ki Meno aoni the Acholi province. What a game it was. Though so disappointing but the Acholi province but it was really a good good game. Ka ineno mot fans tye ka donyo ba me neno kit ma giromo moto kwede lutuku because when you look at these fans pole weng giwinyo awinya ni ene Mohamed Shaban ene Atube Rogers eh, ene Felix Okot ene Walter Chora but they don't know them physically so most of the fans nge tuku kit ma itye ka nene kwede they are taking that chance me cito ka moto me olo tuku weng pa Acholi province kacel ki the West Nile province. Lakwed TV watye live ba penye tuku do otumo jo mukene tye ka kato woko watye ka neno some dignitaries pud gitye ludito mukene madongo kit ma naka naka watye kwede meno MP mi Badege Layibi Honorable meno ni Patrick Lumumba Ola en tye i kinwa kaka eni mego Alberto Chan bene tye I kin lutelo mukene madongo ma bene gitye kaka eni man i bar pece. Fans look so disappointed but eni kit ma tuko bedo kwede. Acholi Province nongo gimiti should have been a revenge uh, game ento pe dong obedo yot. Tum 1-1 draw but all in all pe rac because tuko ma gutuko the first leg and the second leg were all build up matches. Te lokke ni pe medo dok pe kwanyo gin mo kono do miyo mere fitness manok bot lutuku ki dong that motivational factor bot lutuku odilo ka gikere tuku meno me Fufa Drum ma tye Wow! Meno kit ma fans neno jo okene tye ka kato woko, jo okene pud tye ka nongo chance me cito ka moto lutuku. Fans mapol tye ma gubino i bar ka eni rwom mapol mapat pat. Tuku otumo. Yes, tuko dong tye mutumo. Dano tye ka kato woko. Woko rac James Diego calo goalkeeper. 17, John Rogers namba 14, Bright Vuni namba 18, Rashid Toa namba 12, Mandela Malish namba 15, Adino Gibson namba 8, Ezra Bida namba 11, Kennedy Atibuni namba 10, Alfred Leko namba 14, Mohamed Shaban namba ki dong substitute obedo ki Gaspar Adriko, Fred Watango, Boy Fazil, Fred Amaku, Raymond Yoacel, ka dong Ismail Siraj. Meno kit ma gubedo kwede i nino ma tye-ni. Gitye ka eni ma gubedo i kero me neno bene tuko wek kong guminiwa their opinion as far as tuko ni owoto kwede. I'll get one or two fans at least. Wek anong their views kit ma jami ne owoto kwede. Of course pud watye live i bar pece ka neno tuko mutimme i kin the West Nile province kacel ki Acholi province. Otum 1-1 draw bot team man me Acholi wabedo ki Tito Okello aye omoro dilo ki dong bot the West Niners wabedo ki Mohamed Shaban aye ocanyo golo enoni. Ka ma inongo ni first leg obedo i Arua meno aye ni West Nile ka ma otum goals aryo bot the West Nilers kacel bot meno I mean to say Tongweno bot team man me Acholi province. Of course wek anen kit ma aromo lok kwede ki fans acel aryo adek mo kakany wek kong gumina their views kit ma tuko ni Yes, en kong ngat acel mo muneno odilo wek owac kit ma en eneno. Ci itye ki gen ni pud Apwoyo matek tutwal. Meno aye ni one of the fans mubedo ikero me neno tuku i nino matin-ni. Wek bene alok ki omera acel, en bene obedo ikero me neno tuku. Apwoyo matek ladit. Apwoyo. Yes, ke ititiwa nyingi kong. Nyinga Samuel Mwaka. Na mwaka waneno tuku otum gol acel i kom acel draw. Pe angeyo neno ni tuku ni. Well, tuku eni ni otum ka waneno kit ma cabit mukato wabedo i West Nile and tuku ne pe obedo yot ki kunu ma nyuti performance pa team odilo pa Acholi tye ka dok piny pe rom ki kit ma con time kwede i Fufa Drum. Pe angeyo kono corona aye obalo but I hope ni with time jami ne obedo maber. Now itye ki gen ni Acholi province romo defending kikopo me Fufa Drum? Yeah, it depends kit guketo cwinygi kwede. Ka gumedde ki training maber ki dong miyo woro ki tuku maber kit ma con onongo gitimo kwede, definitely yeah giromo gwoko kikopo yani. Well, meno Samuel en ominiwa kit ma tukone owoto. Apwoyo matek tutwal. Well, meno aye tye kin fans mukene ma pol kare gimiyo support i rwom ma lamal bot the Acholi province. Yes, atye bene ki Yes, I'm having here one of our female fans. How are you today? I am good. I'm from West Nile. My name is Chandiru Prosi Morris. Yes, Chandiru, how was the game? You managed to get a draw. It was 1-1. Yeah, it was 1-1 and it was very fantastic. We loved it. It was friendly game and they played it super well. Now, the other time when we went to Arua, you managed to give us 2-0. So we were hoping to revenge, but it wasn't possible. Now, we all know that Fufa Drum is coming. Are you expecting this time West Nile to at least maybe reach the final or even take the trophy? Like as usual, last time we took the final, you remember? We won, we beat Acholis properly. And again, we are going to beat Acholis. No, when you played, it wasn't in the final. Okay, it wasn't a final, but we managed to beat Acholi, right? Exactly. That Thank you so, so much. And also your friend? Yes, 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 this is Eunice Akelo. Original one, Acholi. Otuko na war ni wek kilem i gang tuko war. Because it is maber. We are very happy. We have made a draw game. So pera tutwal. Olobe watuko. Now, something. Fufa Drum tye ka bino ka ineno i mwaka angec Acholi province gubedo calo oteka me tuko ni. Tell me this time Jim ne romo lokke kede Fufa romo loyo. Lokke matwala wabigako teka matwala. Fans Lakwed TV. Yes, atye bene ki omera. Eh, Akena Justin. Akena Justin? Yes, Akena Justin. Tuko na war ning ki tung kore. En aye ono kit ka ono kiwaco awaca en aye kit ono myero kibed ka tuko kwede i region mo keken. Ka calo an ene, an amaro tuko mapat, ento pe atwero tuko. Ento aromo tuko ki doga. En gin oweko an aromo tuko ki doga-ni en aye gin oweko an atye kany. An lawor, aa ki i bor piny en bene adoko ka ma kilwongo ni juka. Ci pien we gin otimme kany i ayom i kom omegiwa ma a ki i West Nile, i ayom i kom wan ma watuko kany-nyi, ngeyo ca mo an abedo piny kuca ka ma Sea Crane gitye iye-ni, ci abedo ka waco ni, It is Tito Okello again. Ci Tito Okello was the first man to score the goal. Ci ka onongo tuko kite ni medde, romo bedo ber piwa ma wan macalo Acholi. Eh, Ki dong, myero kiribbe ki kaka mukene-ni wek kibed acel. Wek inen latuko me i Acholi tuko nining mere ma a i kwer apoyo matek. Apoyo, apoyo, apoyo matek. Well, of course, pud watye live Lakwed TV, weka involving Mohammed Shaban, ma en aye obedo i kare me nongo equalizing goal. Wow, congratulations my brother. How are you? How was the game? It was a 1-1. It was really a tight, tight game, but at least you managed to come back with a point. Had the chances in the first half, but we couldn't convert them. But we came back in the second half, at least tried to look for the equalizer and the winning, but unfortunately, we only got the equalizer. We couldn't get the winning. But everyone gave his best to see that at least we get something. Now, we all know that Drum is almost coming. How would you rate the chances of Acholi Province and the West Nile Province progressing? Yeah, of course, this is not the first and the last we are going to play against the Acholi. Of course, our relationship with Acholi has been good, and this thing is going to continue from now until God decides. But I think it's not going to stop today. It will always continue. Now, as West Nilers, are you also planning to play other friendly with other regions, or you're only playing Acholi? Yeah, of course, other regions have come, but I think the season is now going to begin. I don't know, but I think there are some regions which are asked for friendly matches against West Nile, but I don't know if time is not against us. I think time will tell. Okay. Yeah. Can you greet the West Nilers in your... Just greet them. I also want to learn, by the way. Just greet them. Before Minambu, me support zuri se. Tualu ama ama amanga tualu leba ma support ba nezokene ba ama ama region agudria. Awarifo Minambamba. Ale Minambamba warifo. I got completely nothing. But anyway, thank you, thank you, thank you so much. Wow, wow. Yes. And Ati Beneki, Tito Kelo, one of the best strikers. Ati mabe afoi. 1-1 draw. What is your take on the match? To 1-1 gere, but if you see the general play, watuko mabe. So Chinyo we are improving every day and night. Yeah. Now, about a week ago, Mawachero, West Nile, Kuja, they gave us 2-0. Now, what you hoping ne kind of at least we're not revenge, but to 1-1, which is not bad. Then he came to work. What went wrong? What team Acholi Province? Actually, we're losing concentration in the last minute. Team again, we carry team Mogamadon Premier League. We use so we lose our concentration in the last minute. But it was a great game. Fans were enjoying. We are now down to peaceful. Yeah. Now, Wangere Fufa Drum take a Duguchen, and Acholi as a defending champion, pressure may get to us. Ian Machado, one of the leading players within Pachol Province. About fans. After West Nile gwok dok friendly mo tye ma guyubo ki other provinces because watye ki Lango bene tye watye ki province mukene still you can do. Yeah friendlies tye wabedo madwong and mukene wabedo ka cero kite wacero Kitgum mogo bene cero pa dee kwe kwegi pa tongo gi agago gi wawoto but nen calo gwoko wamaro neno lira pien dok tye cok botwa kany so ka watuko like a big province kuman then the next game wacero i town mogo matino tino yeah. Right, meno eo ni meno striker madit tutwal Tito Okello watye kwede kany tutwale me miniwa tam mege kit ma tuko woto kwede. Now Tito wange ni tuko FUFA Drum tye ka bino of course dano weng nongo they are eyeing Acholi because we are a defending champion and all this and all that. Itye ki gen itamo you can still do the same? Nongo peko mo pe atuko pi Acholi. Then there was a saga moni ma kiwaco you change your nationality jo okene otamo ni dong pe bituko pi Acholi province. FUFA otemo ye nining because wange kadi itye anywali me gin mukene dong mogo FUFA otemo ye nining ni ituko. Acholi me Sudan be tye. Acholi me Sudan be tye but eni pe dok koni kaka ko ngo ngo gini but gin gingeyo pingo atye kunu so pe gitye yo mo ma giromo genga. Kunu me atye me just for national team. Gingeyo ni gang weng tye kany so pe ageno ka dok atela tela mo nyo tele mo romo bedo tye ni pe atuki. Loka me agikki fans amito wubed ma cwinywu tek kadi result pe obino i side wu wan gin ma pire tek ene watye ka yubo team manyen ma watye mito neno ni lutino manyen remo malyet pe dong jo macon otyeko neno otyeko neno gi amito bene ibino i bar ipenyi a namba 11 ca ni anga so watye yenyo jo manyen wamedo i kinwa yes kadi bed wan wape no no team pud tye matek. Ni Tito Okello one of the best players meno pi Acholi province. Pud watye ka eni man i bar peja atye bene ki one of the greatest ever supporter man eni ka Acholi tye ka cero ka mo keken kero wi lobo Ulaya co iro dege wod pa ibona afoyo itye ning kimora kong Acholi tye live Lakwe TV. Kany kit macalo bar ki namo mapol dwong kany wabed mere around Okay. since it's a friendly match ento ka owo i kom kono fupa drum gene fupa drum Eh, fupa drum. eh i kom fupa drum West Nile pe otem Pe gutem. wa ecelogi me ada so Ah, eni ma- mere meno obedo me omegwe Eh, eh obedo me omego okay. weko kite ne kite latin kwone tye kwede Eh. Wan dong weny macalo luo comedy ma waa ki i Gulu Side TV jamine weng tye maber. Eh, dano weng owiro wanggi o, dano weng tye maber me neno ni tuko ni owoto mere calo omego. Now, wangeyo ni Fufa Drum dong cok dugu. Acholi mwaka okato aye otiyo ki kobo kumeno ko. Exactly. Itye ki gen ni mwaka dok wa itimo gin mo. Gin mo peke ma gengo ki i Uganda ni Acholi me tingo gin mo keken ma tye i Uganda as a team. Man wan macalo Acholi we are so confident on our players ni we are going to defend. Well, lokke ma agikki about fans pa Acholi myero pe gu losing hope kumeno ko. Ah, Fans me Acholi, loka me agikki, pien an naka nen wabedo ki meeting ki lutuku, wanongo ni kit pa Acholi eh, ka welo tye bino i paco eh, kwelo gwoki manok ento myero pe gugoyo kwece kwece. So draw ni obedo mere pi kwelo gwok wek okub wat pien tuku eni is all about kubo wat. Eh, en oweko inen ni gin obedo co i kun co. So tuko matinne obedo kun co kun co mo i leb Acholi. Ento. Wan okwelo Acholi okwelo gwokgi wek bene West Nile onge ni wan wa acel. Adir kono pe ah, i caa ni adamo igi yom. Adamo igi yom. Very good. Okay. Oh.